Russia. Kadang-kadang saya terfikir, karena kita didedah dengan berbagai ilmu. Tadi pun saya bawa kepada sahabat saya buku History of Ideas. Ya, pernah terdedah pengadaan di sini, di Oxford, di Amerika. Tetapi bagaimana boleh kita lahirkan orang seperti Tun Temenggung yang tak pernah jejak ke universiti, tetapi punya pemikiran, wawasan untuk jaga dan jamin masa depan negeri dan negara. Saudara, kerana keyakinan, kerana semangat kemanusiaan, saya sebut tadi humane, dan kerana cinta kepada suku kaumnya, adat besarnya, dan negeri dan negara. Apakah bijak dan indah sekiranya generasi baru di Sarawak, di Sabah, di negeri-negeri Semenanjung punya semangat dan kefahaman dan kesetaraan yang sama. Apa persamaan di antara Tun Temenggung juga dengan Tun Abang Guopeng? Agama lain, bahasa lain, budaya lain, suku kaum lain. Tapi persamaannya ialah kemanusiaan, kecintaan kepada negeri dan negaranya, dan jamin supaya anak-anak cucu mereka itu terjamin di bawah negara mereka. Sebab itu bagi generasi saya, dan saya percaya anak-anak dan cucu kita harus pelihara. Saya tidak ambil sikap defensif untuk pertahankan perjanjian Malaysia 1963. Sebab itu arahan awal saya sejak jadi Perdana Menteri, walaupun dikritik, saudara Sri Alex tahu di Parlimen karena pembangkang kritik, karena saya takut hilang dukungan, karena saya takut ada ugutan. Saya kira tidak pernah ada ugutan. Ya, pernah ada cadangan. Tidak pernah saya rasa gentar. Tetapi kita dalam politik, dalam hidup, belajar dari apa yang disebut ciri kemanusiaan, harus melaksanakan janji. Sebagiannya janji kita, sebagiannya janji bapak-bapak kita. Dan harus kita laksanakan amanah supaya mereka boleh disemadi dengan aman bahwa keputusan yang mereka lakukan itu adalah keputusan yang bijak dan wajar. Sebab itu kita laksanakan pelabuhan Bintulu dan lain-lain. Tentunya juga dalam menghadapi ini kita kadang-kadang terus terang ada keupayaan kita. Kalau Pen Borneo walaupun kos yang tinggi diteruskan, dan Sarawak catat kemajuan yang jauh lebih baik daripada kemajuan di Sabah. Dan kerana pengurusan Sarawak 30-40 tahun yang lalu dianggap negeri yang paling miskin. Sekarang Sarawak itu dianggap sebagai negeri yang punya potensi dan kekuatan, terutama dalam bidang tenaga. Di antara yang terpenting di rantau ini, bukan lagi dalam di Malaysia, di rantau ini. Dan seperti mana yang disebut berulang kali oleh Premier Abang Johari, kejayaan Sarawak itu kejayaan kita semua. Kerana apa yang sudah capai itu akan dinikmati oleh semua. Dan dikritik saya nak sebut sini kerana kawan-kawan di KP harus tahu ya, bila kita sebut 16 bilion untuk Pen Borneo, bila kata yalah ini dia dah lebih sangat. Pen Borneo tak bayar tol. Di Semenanjung semua lebuh raya kena bayar tol. Benar. Tetapi ada faktor yang lain. Jadi
Sabah Sarawak ini lebuh raya dan jalannya itu teruk. Yang ada pun naik. Kalau pergi ke jalan, naik jalan-jalan dalaman atau di luar bandar, itu saya belum pasti naik kereta, motosikal atau naik boat. Kerana melambung sama, goyang-goyang. Ya. Jadi kalau orang itu biasa datang, dia tahu bahwa ada keperluan untuk kita percepatkan proses pembangunan itu, supaya tidak ada kesenjangan atau perbedaan